Misteri Lubuk Guchi. Ya tabi peninga betemu baru kitai ba cerita Lubuk Guchi. Tusun ke 28 kitai ke sekali tu peninga. Tau enti kita bedau ninga cerita tu ari pun. Nadai salah tau dinga dulu ari pun. Ngambi ke kita nemu jalai cerita tu. Au anang saru peninga. Tu ukai cerita baru. Tu cerita lama. Semina gambai aja ke diadu ke digaga ke aku baru. Au ngambi kena masa jam kitai. Nyadi beketu meh bunyi tusun ke 28. Au laban Imat ke ngasuh Dara Uli pansut. Nyau beguguai sida mai Dara Uli. Tambah mega apai Dara Uli. Majak ngangau ngasuh sida iya mai Dara Uli kia enggau jampat. Raja Guma nangi enggai ke Imat tu ringat laban iya nemu enti Imat ringat barang utai deka nyadi. Kasek ke Iman ti iya udah ringat. Au nang amat. Iman ti udah ringat keno ku iya, dia iya sigi enda ngira orang. Ni aki iya selimpi Raja Nabau. Nundi iya dipelut ke mata meh. Ukai sebarang orang ke benama Imat keno ku jerita. Au maya dara uli udah nyauka semak Imat, dia pungka lelaki manuk sabung sida ke bisi dia. Sama bela sedia memagang. Bala pungka lelaki Raja Gumba enggau pungka lelaki Apai Dingai nyau ngering diri laban sida iya bela nangi, nangi amah amat enggai kimat lalu munuh anak raja sida iya. Tauka Imat tu nyangkam Dara Uli. Bisi ati kasih gia meda gamal Dara Uli. Laban Dara Uli ke empai entu gerai endar. Au enti kita agi ingat peninga, Dara Uli kala betachah enggau Imat ba menua mensia. Enti apai Raja Gumba nadai datai maya nya, kada ne udah parai Dara Uli kasih ke Imat. Au nya Imat udah ngantu diri. Au deh Dara Uli nyu semak amat enggau Imat keno ku jerita. Dia enda memukai deh. Tak lalu dijangkam Imat ba buak Dara Uli. Nya meh bala manuk sabung Raja Gumba enggau bala manuk sabung Apai Dingai sama bela ngering diri empu memagang nyau mansang semak sida ngagai Imat. Enda ulih enda ngadang. Enda ulih enda sedia. Enggai ke Imat tu tak lalu mumpung pala Dara Uli. Taja pia Raja Guma, iya sigi enda ngasuh sida ngaga nama-nama laban Dara Uli endang amat salah, endang amat mungkal sida Imat dulu. Au meda bala manuk sabung Raja Guma enggau manuk sabung Apai Dingai nyu baka nama nyu ngansek, dia Imat ke agi nyangkam buk Dara Uli nya tadi, dia iya lalu bejaku munyi tu. Barang sapa kita agi berani rembus ngagai menua mensia, lalu ngachau pengidup kami mensia, kita sigi nadai pulai ke idup. Kami mensia enda kasih agi, laban kita udah dulu mungkal, laban kita udah ngachau pengidup kami. Aku Imat Uchu Selimpi Raja Nabau. Deka datai baru enti kita berani ka ngachau kami mensia. Imat deka datai, deka datai nachah kita. Deka nachah kita ti kita agi beduan anak mensia. Anang enda ingat ke jako aku. Anang enda ingat ke imba uchu selimpi Raja Nabau. Pia keno ke Imat bejako lalu nunjuk ke sida ke bisi dia memagang. Pia mega ai nyon sembur keno ku jerita. Udah ninga Imat madah kediri uchu selimpi Raja Nabau. Au nya surut bala sida manuk sabung Raja Guma enggau bala manuk sabung Apai Dingai. Surut memagang sida meda utai ke udah nyadi nya tadi. Pia mega sida sama bela takut. Takut amat-amat sida udah ninga Imat bejako munyi nya tadi. Siku nadai meh bemunyi laban sida iya ngasaika penyalah sida iya. Amat, sida nang salah. Pia mega Raja Guma enggau Apai Dingai sama bela ngasai penyalah diri. Laban ngelama tu,. Seduai enda bebendar nagang pengawa Dingai enggau Dara Uli. Au sida ke bisi dia tadi sama bela enda munyi, sama bela surut magang, sama bela surut mansang surut mansang, tang sida agi nangi. Nangi enggai kimat tetap lalu mumpung Dara Uli. Aku Raja Guma bedanji ba mua mata Dewa Imat, aku deka nyaga bala rayat kami menua tu. Awakka kami ditu, awakka rayat aku ba menua tu enda ngachau kita mensia. Sapa ke ingka ke jaku aku tu tau dibunuh. Tau dibunuh amat meh enda ngerampit orang bukai. Pia kenu ku Raja Guma bejaku enggau ati sinu. Laban meda anak iya ke benung dijangka mimbat ba bua. Aku sigi enda munuh kita ke sekali tu. Taja pia, ukai reti aku takut. Ukai reti aku nangika kita. Aku enda munuh kita laban aku nitihka jaku pekat, laban aku nitihka jaku ajar Bunsu Meni. Pia kenu kimat Tun Imal Raja Guma, Dek Dara Uli. Aku bejako ba mua apai di Raja Gumba, enti sekali da di, berani rembus ngagai menua kami mensia, anang ngaku di ulih pulai baka udah tu. Pia keno kima baru lalu ngetik ke buk dara uli ari pegai iya. Dara uli nagun kepala aja, nagun kepala tanda iya ngau ke jaku imbat nya tadi. Dara uli mega nyuna tepansut ke leka jaku. Nyau gegetak aja iya meda Iman. Sigi enda ngadang diri empu idup iya tadi. Nya sida iya nemu mua memagang. Nemu mua memagang naka ni tikas pemerani anak mensia Purih Selimpi. Au maya nya Imat tan nadai nangi ke pemati. Enti sema sida iya dia ka ngelaban Iman. Sekira ke naka ulih meh iya ngelaban sida ke bisi dia. Ka iya beabis tulang. Ka iya beabis seput. Imat uchu serimpi Raja Nabau sigi enda kala nangi ke orang, sigi enda kala surut sesingkang, sigi enda takut ke orang. Au ni aki Raja Nabau ngai bebadu meh tekenyit, tekenyit meda Imat nyau ngantu diri. Pia mega Raja Nabau, aki Imat keno ku jerita, ari tadi semampai ngemata ke sida iya aja-aja. Enda duduk orang menua, anang agi ke duduk nginsap pe iya enda. Nangi amat selimpi Raja Nabau, nangi enggai kimat tu enda peduli, tak lalu nachah ke orang dia. Laban pegat orang di Panggau Libau, sigi enda nyagi sida bebunuh bekayau sama diri, laban nya nadai mai ke penguntung. Nadai mai ke penyenang ti sida nyau bemunsuh. Sida di Panggau Libau sigi enggai ngasuh antara dua dunya nya bemunsuh agi. Au udah ketemu bejako nya tadi, dia Imat lalu merejuk ke tanah. Peda nya ngeruang tanah kenu ke jerita, ngeruang kasek aki Imat ke merejuk nya tadi. Nyau pepelik aja mata sida ke dia. Sekali sida empesap ke mata, meda Imbat nya udah datai di tanah din. Amat berantu orang ke benama Imbat, endang sigi berantu uchu serimpi Raja Nabau. Au nya meh Raja Gumba lalu nangkan bala rayat iya, anang mayuh macham agi, anang nguji anang berani negu ngachau purih serimpi. Udah manah pia deh ku jaku. Udah manah imat enda ngemunas ke sida iya. Dara uli suba ukai enda ditagang. Tang nya meh enda mending. Majak ke penemu seduai melaki bini aja. Au datai di tanah tadi, imat nadai malik ke belakang agi. Pala Long kechik ngelawa Telajan enggau Bintang ke agi nganti. Telajan enggau Bintang mega bekenya. Nyau bebengap aja meda ulah imbat nya tadi. Pama pemerani Telajan kenu ku jerita. Telajan ti kita agi ingat, iya ulih meda malam laban iya ke bisi ditulung Bunsu Dua. Telajan penyau gegetak meda ulah imbat ke ngantu diri. Mimit nadai takut ke orang-orang ke benama Imbat. Apu pia deh ku jaku, nadai ku kala meda Imbat baka nya. Tu aku nya udah bini. Baru iya aku meda Imat enggau ngering nya. Baru iya aku tu meda Imat ngantu diri. Pia deh keno ku Telajan ngapu dalam ati iya dian. Semuti kena bepurus dada tudah Telajan. Au nang amat. Amat enda Telajan kala. Enda kala meda Imat ngantu diri balat bekenya. Ngai bebadu Telajan bebengap nyau baka orang ke belei. Imat Uchu Selimpi Raja Nabau. Misteri Lubuk Guchi. Ya peninga semua nyadi cherita Lubuk Guchi kitai ke sekali tu dilengkaka aku naka tu dulu. Au dia aku deka datai baru sigi datai nampung cherita tu ke ujung ke agi iya nya tusun ke penudi. Tusun ke penudi udah tu peninga iya nya dua tusun, tusun ke 29 enggau tusun ke 30. Au nya aja peninga nadai jaku bukai ngarap ke kita enda skip iklan ngarap ke mega kita begulai baru ba tusun ke penudi. Tapang bekumbai. Sigi datai baru. Au nadai jaku bukai agi peninga semina meri terima kasih. Mupuk dulu aku ke sekali tu.